¿Qué ole, Rose? ¿Y eso que quisiste venir a casa de Che? Yo sé que no te gusta venir, ¿eh? Lo que no me gusta es encontrarme con Trino. Aunque ya no vive con ella, a veces viene a visitar a los niños. Será para llevárselos, ¿eh? Lo más le vale a ese canijo que no regrese con mi hermana. Nada más se la pasa. ¿Qué onda, Juan? Te estábamos esperando. ¿Qué onda? Muere. Son unos cuates ahí del béisbol. Pero mira, ¿por qué no mejor te adelantas y ahorita te alcanzo? ¿Va? Oye, ya te dije que no vienes a mi casa, güey. Pues sí, que no a mi casa. O sea, aquí tengo a mi hermana, vengo al béisbol. ¿Y Juanelo? ¡Juan! ¿Qué haces? No, pues estoy aquí con unos cuates, pero, güey, los alcanzo rato, ¿vale? No, son unos cuates ahí de béisbol. ¿De dónde? Nada más estamos esperando a ti. Sí, es que estaba jugando con ellos ahí. ¿Cómo estás, hermanita? Sister, dile a Chiquis que se lave los dientes para que ya se pare. Ey, ¿usted a dónde va? ¿Eh? ¿Qué? ¿Qué hacía platicando con esos tipos, que no tienen nada de buena pinta? Ay, che, nada más me están comprando unos cassettes. Pues yo les grabo música. Ok. ¿Es en serio? Está bien, pues. Juan, no quiero que andes por malos pasos, ¿eh? No soportaría que te pasara algo. ¿Claros? Che, todo está bien. ¿Claros? Claro. Ándale, ¿eh? Yo voy por una agüita y ahorita regreso, ¿va? Y ahorita me voy. Avísenle a Pa que venga al estudio. Ya vamos a grabar. Ya deja eso, mijo. Tenemos que cancelar la grabación. No, Pa, no podemos. Ya tenemos compromisos firmados con este material. Ya lo sé, mijo. Y vamos a perder un montón de lana y a nuestros mejores clientes. Pero no encuentro al cantante por ningún lado. ¿Cuánto tiempo podemos esperar? No podemos esperar. Tenemos que grabar ahorita mismo. Eso solo está rentado para esta noche y para todo el día de mañana nada más. Este desgraciado, ¿cómo me vino a quedar mal? Yo que le di la oportunidad, hombre. ¿Dónde está otro cantante ahorita? A ver. Papá, yo tengo la solución, pero tienes que confiar en mí. Mijo, yo siempre he confiado en ti. ¿Qué? Si usted me lo permite, yo le puedo grabar este disco. Así, alimentando triste la vida con el veneno, la misma muerte que vivo es la vida con que muero. ¡Mom, el cereal se acabó! Ay, sí es cierto. Se me olvidó comprarlo. Y cuando se levante tu hermana me va a hacer un pancho. Ni modo, voy a ir al súper a comprarlo. Se me rompieron las chanclas. No, hombre, ¿y vamos a dejar a Rosy sola? No te preocupes, Esther. Yo termino de leer los poemas. Bueno, te prometo que no nos tardamos nada, ¿ok? Mientras terminas el otro poema. Dame un beso, pues. Bye, baby. Esto no es un juego, Lupillo. Pero papá, es que yo no estoy jugando. Yo puedo grabar ese disco. Yo me sé todo el repertorio de cada canción. Yo mismo arreglé los temas. No es tan sencillo, mijo. Yo a mis clientes les prometí un cantante. Ni modo que les llegue con otro. Yo entiendo, papá. Pero es que si llega sin disco es peor. A ver, no hay que hacernos tontos, hay que hablar al chile. A ellos lo único que les importa es el billete. ¿O no? Precisamente la proyección de las ventas con un cantante conocido. Y a ti nadie te conoce. Pero a Chalino tampoco nadie lo conocía cuando él comenzó. Nadie confiaba en él y miren la estrella que se convirtió. Y así como él pudo, yo también puedo, papá. Por favor, confía en mí. No, yo confío en ti, mijo. Pero el problema es que esto es un negocio. Y no podemos jugar con el pan que nos vamos a llevar a la mesa. ¿Sí me entiendes, no? Papá, algo que usted a mí me enseñó es de que uno siempre tiene que luchar por sus sueños. Y que un Rivera es del tamaño del reto que se le pone enfrente. Así que tenemos dos opciones. O no grabamos y perdemos dinero, clientes y ventas. O lo hacemos y apostamos a ganar. ¿Qué dice? Digo que este es mi hijo, que este es Lupillo Rivera. Y vas a dar de qué hablar, vas a ver que sí, nos la jugamos con todo. Ándele pues, voy a poner a cantar. Acá.
Uy, mira quién tenemos acá. ¿Cómo estás, Rosy? Aquí estoy. Vengo desde muy lejos. El camino fue negro, pero al fin ya triunfé. Me arrastré. Viví todos los cambios y aunque venía a llorar,